none rero ivyo nivyo vyancereje mugabo ijambo narinda bazaniye naho nacerewe n'ubu ndarivuga. Hariho bene data baba Tanzania rero twari kumwe baba pastori babakuru b'amashengero n'abandi bakuru b'amashengero twari kumwe bo mu Burundi batumye ntasho ngo we kuronsa akanya ko kuja kubonana n'ishengero raramutsa bene data. Ego namahoro none Bubanza none ko mwuzuye urusengero mutaraguzuza bizogenda gute? Mugomba kongera kungura we aya muzoza murubaka handi namwe ntimwogoma mwungura. Nagomba rero ni cyo gituma tutashose turekura n'aba bandi tutajana ku ruhimbi kuko itangazo dufise n'itangazo ryiza riraba abantu bose bo mu karere ka Bubanza na Cibitoke. Aba ba pastori twarababariye barazi conje kuvuga nga inama y'amashengero ya Pentecote mu Burundi twari tumaze iminsi turi mu masengesho imuyinga ahantu hitwa ku Mukoni. Hanyuma twari dufise igisabisho ishengero rya Pentecote ry'Ibujumbura n'ishengero rya Pentecote ry'Igishiha. Twari twarasavye yuko ayo mashengero abiri shengero ry'Ibubanza n'ishengero ry'Ikarusi mu ntara ya Karusi kw'inama nkuru y'amashengero ya Pentecote mu Burundi yo bitwemerera ikabashira mu mutamana nk'abaregwa kuzoba misiyoni zigenga. None rero natwe Bubanza uhereye ubu ntituzovuga ngo akarere ka Bubanza na Cibitoke, tuzovuga tuti ishengero rya Pentecote ry'Ibubanza. None se kandi nta gishasha kiriho. Mbega murazi ko Bubanza yari arondisema Cibitoke yari arondisema ya Bubanza. Noneho ivyo byose vyavuyeho bya Cibitoke vya Bubanza ubu dusubiye kera yari territoire ya Bubanza yahera hariya ku Ruzibazi igashikana hariya ku Ruhwa. None ubu kare yatwarirwa aha ubizotwarirwa Bujumbura ibaye intara yagutse ya Bujumbura bigumye hahandi nta gishasha bigarutse iyo vyahora kera. None rero nimwakire iri shengero rya Pentecote ry'Ibubanza. Hari ico rero kindi murakoze cyane. Hari ico rero kindi bisaba. Umuntu umwe yabonye umuhungu wiwe ariko yigiragiza yubaka inzu asambura, yubaka inzu itagoroye amapemba kebanye. Atisha aho uzurubaka bikebana woyigorora no kubarira ijambo. Nawe rero yumvise uko ari umuntu azubwenge ati none ga papa yobura kugorama gute kandi ubona utampaye aho nubaka. Tibasi genda wubake haje. Timugabo ntuzosubire kuyigoramika. Muri ico gihe rero carondera abandi bahungu b'imisore bamuruta bakamugira inama atisha yarabivuze nimwubake neza rero ko yabivuze hajya aragufitiye ijambo ni wuzuza. Eheraba rero ya madirisha eheraba yanzu yaharya iracasenga ntiyuzuye muyigeza hizogera. Eheraba ya shure ya Bibiliya mwagize inivimwe. Ibi byari byubatswe n'ububwiriza bw'Ibubanza kandi ngira bari bavyeretswe. Uwundi yavuze ngo ni gisengero. Iki gisengero cyose kingana uko muri ububwiriza mwari mwavyeretswe. None rero amazi asumira ku mabuye. Ega n'urusengero rwarabafashije. Murabona cagiye twagira cagikorane nta bashitsi mwabonye batahora babagendera. Mwarabonye abungera b'amashengero baje bakeye. Mwarabonye n'abazungu.
ntimwababonye naho batahatevye hajya ko bahakandagiye hajya bari bafise ijambo ryabazanye twari twababariye ngo murazoze muturabishe hari ikintu tugomba ko muturabishe hanyuma rero barakibonye n'ubu baracambaza ngo witwa Hector aracambaza ngo uracarongoye n'ubu hahandi n'ubu atego kuko turacakenye ibintu byinshi iyo haba nka kera mugifise imfashanyo bari kumfasha none ko mutaramfasha rero bigenda bukebuke none rero nimukore ibikorwa bisigaye hanyuma rero muri iki gihe reka nsabe Pastor Boazi ashikane muri iki gihe rero kuko iyo umuntu akiri mu mutamana hari ibyo abakibuze muri iki gihe nitwasubira kuja mu nama y'amashengero ya Pentecote mu Burundi azoca agenda gusiyeja mu nama y'abarongozi b'amashengero tuzojana mugabo muri iki gihe azogenda ari umwe kugeza muhejeje gukora vya bindi hakavugwa irindi jambo hanyuma rero mu ntara zimbo twarazikoreyemwo turazibamwo ntimuhave mwibaza ko tumugize musitanteri canke buramatari ngo bamwe bahave berekwa ibitari ivyo oya muramusengera Imana na kare yararongoye abageze kuri wa musi hazoboneka itangazo rindi rishasha abaje imbere nk'uko yarabageye imbere muravyumvise muzomusengera Imana muzomushigikira n'aba bapastori ntawe ukora ari umwe erega uwo musi w'iryo tangazo rindi ntawe uzi uko bizoba vyubatse mwebwe ndabatumye gusenga none ntimubona ko muri benshi none uwo mugabo ari umwe yo barongora mwese ari umwe ntawe uzi irindi tangazo uko rizoba rimeze mugabo ubu musenge abaje imbere uko yarabagiye imbere kugira ngo mutegure ivyo bintu byose kugeza kwitangazo rya nyuma ryiza hanyuma rero nagoma ndababarira ikindi gihereza ubu rero garuka ntacuba nitwaja mu Kayogoro rero muri iki gihe tugomba tuzoje mu gikorane ca yubire mu kwezi kwa kangahe mu kwezi k'umunani aba bapastori bazohaguruka ku izina ry'ishengero rya Pentecote ry'Ibubanza muri ico gikorane ca yubire hanyuma hariho korale ya Bubanza yatumiwe muri iki gihe nibaza mwari mwabirose mwoba murazana ya korale twahurira mu Gahongore imwe mwakura muri ba bantu bose ibiragenda kuraba vya bintu uyu munsi yari yaje haguruka turabe nabonye abakomye amashi menshi bizohera mu Kayogoro uzosiba mu Kayogoro ntazumva iryo tangazo ivyo niyo matangazo akomeye narinda bafitiye ngomba yuko tutoja muri ico gikorane ntatangariza ishengero aha naho nari nabari aba bakuru ni mwebwe kuko twebwe turabakozi banyu ntidushobora rero kubafata ku izosi icara ngo duce tuburiririza ko ibintu tutabibabariye yabuza gutaha atagiye ku ruhimbi uyu munsi yabuja ku ruhimbi agenda bitwaye twumvise ikintu musenga Imana rero Imana izoshishikare kubahezagira kuko yarabagwije ibikorwa bisigaye bikoreke neza nagira ndababarira ikintu nta ruwayome nogira kuko nta kurongora abantu udapfunganya ntibikunda none sindashika mu bubwiriza bwa Bihembe sindashika ku Musasa ariko ngatangaza ngo ruhimbi ruzobera ku Musasa nanje ntaragendayo
bigapfa kuzungazunga gusa nkavyitirirwa ntariko ndajayo. Oya, ico gihe cararenganye. Ubu umuntu n'ugukora ahageza amaso akaraba ko biriko biragenda neza. Mu bisengera Imana hariho n'ubundi burere turiko turasenga Imana, ariko n'umuvyeyi aragira uwo ahereye ko mu kuvyara. Abantu ntibavukira rimwe. Bubanza izoba ibaye imfura ibujumbura y'imisiyoni mishasha ivutse. Ndabashimiye rero ko mwihanganye kandi mwatwihanganiye. Nimugire umugisha w'Imana. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Tubyaguruke.